The events that happened transpired on 7th of October, that is last Saturday, shook the world. It is in news, both in print and digital, as well as on TV, all throughout this week. So you must be wondering what is going on, what are the different perspectives, uh, what clear idea should you take as a student of civil services. So কি হয় মানে মিডিয়াত যেতিয়া এটা বস্তু থাকে, মিডিয়াৰ এটা অদ্ভুত পাৱাৰ আছে। Media can make you like something as well as make you dislike something. মানে এজন ডাঙৰ স্কলাৰ, আমেৰিকান স্কলাৰ নম চমস্কি বুলি শুনিছে চাগে নামটো। নম চমস্কিয়ে কয়, তেওঁ এটা টাৰ্ম দিছিলে, he gave this term called manufacturing consent. In present world, media does it without any inhibitions. ঠিক আছে, so এতিয়া চাওক, এটা সেকশনে মিডিয়া পৰ্ট্ৰে কৰি আছে যে ইজৰাইলত যেটো হৈ আছে বা মানে the attack on Hamas, or they are showing it as a মানে on one side there are the Muslim countries and on another side there are the anti-Muslim countries, or anyway the other countries. So তাতে এটুকুৱা মানে এনেকুৱা এটা narrative create কৰিব চেষ্টা কৰিছে সব মুসলিম কান্ট্ৰি হামাসক সাপোর্ট কৰিছে বা সব প্যালেষ্টাইনক সাপোর্ট কৰিছে, but that is a very, you can say, distorted understanding, because clearly at this moment, as of today's newspaper, only 4 countries, 4 Islamic countries are coming in support of Palestine or Hamas. Hamas was supported. Kun country is Iran, the usual suspect, then Iraq, then Syria, and Lebanon. In Lebanon is here. Hezbollah is a terrorist organization fighting there. Gaza yet problem to yet here. Syria bordering Israel, aru Iran to trade beside ase, aru further east of Iraq is Iran. Syria ephale Iraq, Iran ase. So etia kotha to hol ki je ei news to বা এই ইভেন্টটো আমি কেনেকে পৰীক্ষাৰ পাৰ্সপেক্টিভত পঢ়িম। এতিয়া ইয়াত পঢ়িবলৈ হলে বা ইয়াত এইটো বস্তুত আমাৰ পৰীক্ষাৰ পাৰ্সপেক্টিভৰ পৰা মেইনলি 3টা এসপেক্টত আমি চাব লাগিব। এটাটো হৈছে যে the first aspect that we will have to deal with is what is the larger global politics at play? What is the larger global politics at play? So it was geopolitics বুলি কম, মানে কোনবিলাক country are aligning together, whose interest lies in whose side. এই aspect to এটা মানে global politics এটা তো চলি আছে, world politics এটা চলি আছে, হেতুৰ কনটেক্সটত আমি এই ইভেন্টটো কেনেকৈ চাম। সেকেন্ডলি আমি চাম যেটো স্পেসিফিক ইভেন্ট আৰব ইজৰাইল কনফ্লিক্ট, এইটোৰ এটা ব্যাকগ্ৰাউন্ড আমি চাম। আৰু এটো এসেনশিয়াল এটো কাৰণে হয় এতিয়া এনি বস্তু নিউজত যেতিয়া থাকে, যেটো আমাৰ কন্টেম্পৰাৰী জাৰ্নালিজমত কি হয় যে যেটো ইভেন্ট হৈছে এটো ওপৰত দেখায় যে হামাস কি হয় বা আৰব ইজৰাইল প্যালেষ্টাইনৰ কথা কি আছে, আল আকসা মস্ক কি হয়, বা মানে যিখিনি এতিয়া নিউজত আছে, বাট এটোৰটো এটা ব্যাকগ্ৰাউন্ড আছে। আজি নডাউট এতিয়া ইন্টাৰনেটৰ এজত আমি বহুত বস্তুৱে পাওঁ, কিন্তু এটা কনসলিডেটেড ওয়েট এটা জায়গাত বস্তুবিলাক পালে ভাল হয় যাতে পৰীক্ষাৰ কাৰণে আমাৰ কাম হৈ যায়। আৰু থাৰ্ড এসপেক্ট আমি চাম ইমপ্লিকেশন ফৰ ইণ্ডিয়া। এই 3টা এসপেক্ট যদি আমি কভাৰ কৰিব পাৰো, দেন আমাৰ কাম হৈ যাব ফৰ আস ফৰ এক্সাম পাৰ্সপেক্টিভ। এতিয়া আমি আজি স্টার্ট কৰো হোয়াট ইজ দ্য লার্জার গ্লোবাল পলিটিক্স এট প্লে। ঠিক আছে, এতিয়া চাওক ইয়াতে আমি কিছুমান টার্মস শিকিম, নতুন নতুন টার্মস পাম। এনেকে এটা জিওপলিটিক্স এটা টার্ম পালো, সিমিলারলি আমি আৰু কিছুমান টার্মস পাম। সো এই টার্মস বিলাকৰো ক্লাৰিফিকেশন বা অৰ্থবিলাক মানে স্পষ্টভাৱে জনাটো দৰকাৰী। এতিয়া আমি যেতিয়া মই ক'লো যে জিওপলিটিক্স বুলি যেতিয়া কম, তেতিয়া হলে what is the meaning of the term
বুলি যদি আপোনাক চিধা সোধে, এইটো এটা পাৰ্সপেক্টিভত হয়, এটা পৰিস্থিতিত হয়, এটা কনটেক্সট হয়, যে এটা কনটেক্সট যেতিয়া আপুনি মানে how the countries are aligned, how the nations are aligned along shared interest. এতিয়া suppose মই আপোনাক কৈছো আফগানিস্তানৰ কথা কৈছো, এটা আফগানিস্তানত যেটো হৈ আছে যে আফটাৰ ইউএছ উইথড্ৰল, এতিয়া কোনবিলাক নেশ্যনৰ ইন্টাৰেষ্ট মিলিব এটা ৱে অফ গভৰ্নেন্স আফগানিস্তানত হোৱাৰ কাৰণে। এতিয়া পাকিস্তানৰ যেটো ভিউ হ'ব আফগানিস্তানক লৈ পেলাই, ইণ্ডিয়াৰ ভিউটোতো সেইটো নহ'ব। So আমাৰ geopolitics will not align. So মানে the geopolitics of India will be different from that of Pakistan. Or geopolitics or কাৰণে আমাৰ alignment বিলাক বেলেগ বেলেগ হ'ব। আফগানিস্তানত হওক বা এতিয়া for that matter ইজৰাইলতে হওক, এতিয়া you can very well see there is a clear division. এফালে USA আহি গৈছে ইজৰাইলৰ বেকিঙত। মই লাষ্ট ভিডিঅ'ত কৈছিল যে এনি গণ্ডগোল যেতিয়া ইজৰাইলত হ'ব, then obviously because of the strong US-Israeli lobby and because of strong international interest alignment, USA will fall back, or diplomatic space for Israel will be huge. And দেখা পাইছে, in spite of the devastation that has been produced by the countermeasures of Israel has been a countermeasures. As if apart from 2600 lives, 2600 lives has been lost. So এতিয়া কথাটো হ'ল কি যে on the one side we see USA and on the other side we see actually Iran আছে, but Iran is a proxy of whom? China, and proxy of US, Russia. So in a way যেতিয়া এখন যুদ্ধখনত কি হয়, যুদ্ধখনত যদি আপুনি these are the two belligerents, say these are the two belligerents. So it was about Hari as if this party B is losing, party A is winning, then it is ideal for party B to open a second front. World War II সময়ত দেখিছিলো, World War I সময়ত দেখিছিলো, বা মানে বেলেগ যুদ্ধ বিলাকৰ ক্ষেত্ৰত দেখিছিলো। So according to some experts of international politics, যে ইজৰাইলত এইটো যেটো হামাস attack কৰিছে, it is basically to lower the load, or মানে যেটো প্ৰেছাৰ পৰিছে ইউক্ৰেইনত, ৰাছিয়া আৰু ডিফেক্টো চাইনা, ৰাছিয়াৰ বেকত আছে। So ৰাছিয়াৰ ওপৰত যেটো প্ৰেছাৰ পৰিছে সেইটো লুজেন কৰিবলৈ it is the second front of the war. So that is another perspective. So হেতুত আমি বুজিবলৈ হ'লে জিঅ'পলিটিক্স বুজিব লাগিব, আমি মানে কোনবিলাক নেশ্যনৰ ইন্টাৰেষ্ট এলাইন হয়। সিম্পল টাৰ্মছত জিঅ'পলিটিক্সত সেইটো বস্তু য'ত মানে আমি কিবা এটা বিষয়ত কোন কাণ্ট্ৰিৰ স্বাৰ্থ জড়িত আছে, যে তেতিয়া হেতুক আমি সেই বস্তুটোৰ জিঅ'পলিটিক্স বুলি কওঁ। ওকে, এই বস্তুটোক লৈ পেলাই এই দুটা কাণ্ট্ৰিৰ অপজিটত হ'ব। So because of that, মানে দুটা টাৰ্ম পাইছে, জিঅ'গ্ৰাফি এণ্ড পলিটিক্স। পলিটিক্স মানে struggle for power, geography is geography, study of the idea. So study of the area or politics log লাগিলে কি হয় যে what interest you have, interest or alignment to যিবিলাক নেশ্যনৰ মাজত হ'ব। So you can say কিছুমান ইস্যুত আমাৰ এতিয়া যেনেকৈ climate change বা এইবিলাকত সেনেকুৱা হৈছে politics, the south cooperation among the underdeveloped or developing countries. So but developed countries stay on the other side. So geopolitics at the time আমি পাওঁ, আৰু এটা টাৰ্ম আমি পাওঁ জিঅ'ষ্ট্ৰেটেজি। জিঅ'ষ্ট্ৰেটেজিক যদি থাকে তেতিয়া আপুনি বুজি পাব চিম্পল টাৰ্মছত what is the security dimension of the issue. এতিয়া জিঅ'ষ্ট্ৰেটেজিক মানে আপোনাৰ সুৰক্ষাৰ কাৰণে বস্তুটোৰ লগত আপোনাৰ ৰিলেশ্যনটো কেনেকুৱা। সাপোজ মই এগেইন আফগানিস্তানৰ হেৰিটো কৰিলে আমাৰ কাৰণে ভাল হয়। আফগানিস্তানত যদি গণ্ডগোল হৈ থাকে দেন কাশ্মীৰৰ ওপৰত ডাইৰেক্ট থ্ৰেট থাকে, কাৰণ তাৰপৰা মিলিটেন্টছ আহি পেলাই they can come to Kashmir or they can influence militancy in Kashmir. So আমাৰ জিঅ'ষ্ট্ৰেটেজিক এটা ইস্যু হৈছে, কিন্তু ইজৰাইল পেলেষ্টাইনৰ ইস্যুটো আমাৰ কাৰণে ইমান জিঅ'ষ্ট্ৰেটেজিক নহয়, because it is geographically quite far, there are many countries in between, and although local dissidents in India can take inspiration from such events, but it is highly unlikely that there will be a direct spillover effect from Middle East to India. Geostrategic that security dimension that is. Then there is another term called geo-economic. Geo-economic hoise amar jitu access to the economic resources of that region. So etut amar effect kori.
Because Middle East, peace in Middle East is very important to stabilize the energy prices. Because for energy, we are dependent on the Middle East. Although right now we are diversifying the energy basket. We are bringing oil from Venezuela, Russia, right? আমি বহুত কিনি আছো, but still Middle East গণ্ডগোল হৈ থাকিলে আমাৰ যিটো আমি energy dependent country, we are energy importing country, so it will impact. So আমাৰ geopolitics আমাৰ কাৰণে impact আছে, বা আমি এটা larger game ত আছো, geoeconomics আমি ঠিক আছে। এই টাইম কেইটা জানাৰ পিছত আমি কি পঢ়ি আছো? আমি পঢ়ি আছো যে গোটেই মানে ইস্যুটো গোটেই বিশ্বৰ পলিটিক্সৰ পৰিপ্ৰেক্ষিতত আমি যদি কনটেক্সট ৰাখি পেলাই চাওঁ, তেতিয়াহ'লে কেনেকুৱা? এতিয়া তাৰ সেইটো কাৰণে আমি জানিব লাগিব যে পৃথিৱীৰ পলিটিক্সটো কেনেকুৱা হৈছে, বা হোৱাট ইজ দেয়াৰ ইজ এ টাৰ্ম, ভেৰি বিউটিফুল টাৰ্ম গিভন, ৱৰ্ল্ড অৰ্ডাৰ। এখন কিতাপ আছিল ৱৰ্ল্ড অৰ্ডাৰ বুলি, হেনৰি কিচিঞ্জাৰ, দ্য ফেমাছ US politician come scholar. He was pivotal in bringing China and USA closer during the Cold War. Right now, he is working on again, he's still alive, like well into his old age, but still he is quite active in politics. News. So, world order, what is world order? So, world order clearly defined it is a concept, subjective, no doubt. It is a concept held by a region or a civilization about the nature of arrangements and distribution of power thought to be applicable to the entire world. So, ইয়াৰ সাৰমৰ্মটো হৈছে এইটো যে পৃথিৱীত পাৱাৰ কেনেকৈ ডিভাইডেড হৈ আছে নেশ্যন বিলাকৰ মাজত। That is the idea of world order. So, naturally, it is a subjective concept. এতিয়া আমাৰ যিটো vision of world order হ'ব, আমেৰিকাৰ যিটো vision of world order হ'ব, চাইনাৰ যিটো vision of world order হ'ব, all will be different in a way, because it is based on our subjective understanding, but still we can see a global structure in place. At least আমি দেখা পাওঁ যে এইটো ক্ষেত্ৰত কৈছিল আমাৰ শ্যাম চৰণ নেশ্যনেল চিকিউৰিটি এডভাইজাৰো আছিলে, ফৰেন ছেক্ৰেটাৰীও আছিলে, national security advisor asile, I have to check it out. But Shyam Saran, in his book, he beautifully depicted that existing world order. World order it is militarily unipolar. Because no doubt Russia is a strong military power, no doubt China is a rising military power, but still jodi kunuba nation or individual capacity as to be the global policeman, that is only USA. Still, USA is the only country. Economically, multipolar. Multipolar শব্দটো, and আমাৰ world view এইটোৱে যে world is a multipolar world. World multipolar মানে কি? Pole মানে কি? Pole মানে হৈছে মেৰু, মানে কিমানটা পোষ্ট মানে মেইন পাৱাৰ চেণ্টাৰ আছে, বহুত দেশ আছে আমাৰ, that you have 190 plus countries, but there are some centers of power, some centers of economic, political, and military powers. So, Cold War period, say 1945 or 1990, like to main pole asile, eta USA, eta USSR. But right now, what we are saying is that it's a multipolar world, at least economically. What does it mean? It means the rise of middle powers. Middle powers like, say, India, Japan, Brazil, South Africa, and the like. So, economically multipolar and politically confused. So, political politics to dominate koribo para kono eta power etia khomota nai. So, what does it say? It
এইটো কি আপুনি এই ষ্টাডিটোৰ পৰা কি গম পালে যে ৱৰ্ল্ড অৰ্ডাৰ এনেকুৱা এটা বস্তু যিটো ষ্টাডি কৰিলে আমি গম পাওঁ যে পাৱাৰ কোন নেশ্যনৰ হাতত আছে বা ৱৰ্ল্ডৰ পাৱাৰ ষ্ট্ৰাকচাৰটো কেনেকুৱা হৈ আছে। এতিয়া সেইটো কাৰণে আমাৰ যিটো অভাৰঅল থিমটো কেনেকুৱা যে এতিয়া এক্সিষ্টিং ফ্ৰেমৱৰ্কটো কেনেকুৱা যে আমেৰিকাৰ পাৱাৰ ইজ ডিক্লাইনিং and China is trying to take it over. That is the overwhelming theme of the current world order. বাকিটো এটা মানে sub level to কিছুমান activities হৈ আছে, but global theme to it, the USA, decline of USA and the rise of China. Okay, so a idea of world order বা idea of এইটো কিয় বা নেশ্যনৰ কথাটো আমি সিদিনাখন নেশ্যন মাজতে ইণ্ডিয়া নেশ্যন ভাৰত এই কথাটো আমি নেশ্যনৰ কথাটো আহিছিলে। এই বস্তুটো কেইটামান ইভেন্ট আমি মনত ৰাখিব লাগে, কেইটামান মানে স্পেচিফিকেলি এটাই ইভেন্ট মনত ৰাখিব লাগে যে sovereignty যিটো কনচেপ্ট that is the pivot of nationality, যে কোনোবা এখন দেশক আমি দেশ হিচাপে ৰেকগনাইজ কৰাৰ কাৰণে আমাৰ no doubt there are 4 conditions. It has to have a population, it has to have a fixed territory, it has to have a government, but it has to have sovereignty. Sovereignty একটা important principle হয়, এটো আমাৰ around 16th century বোডিং বুলি এজন স্কলাৰ দিছিলে, মনত ৰাখিব নালাগে বা কনটেক্সট এটা বুজাবলৈ কৈছো যে এইবিলাক বস্তু ইমানো পুৰণা নহয়, যে আইডিয়া অফ টেৰিটৰিয়েল ষ্টেট, যে আমি ষ্টেট বিলাকক এটা টেৰিটৰিত ভগাই পেলাই ওকে এইটো ইজৰাইল এইটো পেলেষ্টাইন কৰিছো, আজি গ্লোবেলটো হৈ আছে যে গাজা, ওকে they want a separate বা মানে আৰবছ want a Palestine for only themselves বা কোনোবাই কৈ আছে ডিভিজন কথা। সো এই আইডিয়াটো যে টেৰিটৰিয়েলি আমি ষ্টেট ভগাব পাৰো, এইটো দিছ ইজ নট এ ভেৰি অল্ড আইডিয়া। So it is 16th century Bodin যেতিয়া আহিছিলে, he gave the concept of sovereignty. কিয় সেই সময়ত ফ্ৰান্সত আহিছিল আইডিয়াটো। ফ্ৰান্সত the country was no doubt this big, মানে যিটো সাইডত এটা ডিফাইন্ড মানে বৰ্ডাৰ্স আছিল, but this was not like মানে আজি যেনেকুৱা বৰ্ডাৰ একদম মানে ক্লিয়াৰলি ডিমাৰ্কেটেড এনেকুৱা নহয়। So there were like there was a central authority called the king, but there were many feudals, কিছুমান local lords কিছুমান আছে। So এইবিলাকৰ power and they drew power from the church. চাৰ্চেও লেজিটিমেচি দিছিল, ধৰ্মও লেজিটিমেচি দিছিল। So এতিয়া দেশখন আটাইতকৈ ইম্পৰ্টেণ্ট হ'ব কাৰণে কি হ'ব লাগিব, প্ৰথম কথা হৈছে এই কিংটো আটাইতকৈ ইম্পৰ্টেণ্ট হ'ব লাগিব এজ এ পলিটিকেল ফিগাৰ, আৰু কিংটো ইম্পৰ্টেণ্ট হ'ব কাৰণে কি হ'ব লাগিব যে কিঙে কৰা যিটো কাম, কিং মানে কিং you can equate it with state, but you can equate it with government also. So কিঙে যিটো কাম কৰিব, government যিটো কৰিব বা state যিটো কৰিব, that has to be the most preeminent action, মানে সেইটোৰ ওপৰত একো নাথাকিব লাগিব। So এই একো নাথাকিব পৰা যিটো প্ৰিন্সিপল বা যিটো বেকগ্ৰাউণ্ড, সেইটো কিহে দিয়ে, the idea of sovereignty, যে that thing that is done by the state is over and above any dictate or any order by any other authority within a particular territory. So sovereignty that is defined in India or any country. So sovereignty that is defined, you define the territorial limit of the sovereignty. So territorial limit of sovereignty key, you create a state. So teneke ami state bila create korilu, teneke ami nation bila create korilu. Aru etur practically ei bostu to illustrate ketia hoisil, practical illustration hoisile in the year 1648 under the Treaty of Westphalia. Treaty of Westphalia কি হৈছিলে যে এই principle to the sovereignty as the distinguishing principle which cannot be contained or which cannot be limited was established. তাৰ মানে essentially 1648 or পিছতে আমি territorial states or idea to consolidate কৰিলো। তাৰ আগতে it was quite vague, ঠিক আছে। So এই idea to লৈ আৰু তাৰ পিছত আমি এই same system it went on, still going on, World War I এই বস্তুটো চ্যালেঞ্জ হল, তাৰ পিছত তথাপি it sustained। এতিয়াও this idea that states are defined by their territories because sovereignty is the principle which limits the territory, and একবাৰ territory to limit হৈ যোৱাৰ লগে লগে তাত clear আছে। So এই গোটেই ফাইটটো এইটো কাৰণে। So এই কনসেপ্টটো বুজাৰ পিছত যে you need sovereignty, you need a territory to define your sovereignty, হয় না? এটা প্যালেষ্টাইন বিলাকক
they have this vague area, the Gaza, West Bank, but it is to geography to, I hope you know, news it is just merely 41 kilometer in length and 10 kilometer in width. And you can imagine Kimman Puru area, and it is one of the most densely populated region in the world. Around 2 million people are living in this small area. And Israel is now bombing it properly. So, Iman at a whole area, but still they have it. So they want the fight is for sovereignty, or their at a section of it is a fight for their existence, both for Israel and as well as for Palestine. Israel is also fighting for its existence, for its sovereignty. Now, এতিয়া আমি world order to যেতিয়া বুজিলো বা এটো international order বুলিও কয়, world order কি হয়, the idea of how power is distributed, এটোৰ সমান আমি practical evolution কিছুমান চাম. So evolution in a way কি কেনেকে আছিল, এতিয়া কেনেকুৱা হৈছে, এতিয়া কিয় এনেকুৱা হৈছে, এটো কাৰণে আমি অকমান পিছলৈ যাওঁ হিষ্ট্ৰীত, যে up till World War II, what was the nature of world order, or what was the nature of international politics? Britain, Great Britain was the hegemonic power. Hegemonic মানে কি? Leading power. It means leadership. মানে আপুনি আপোনাৰ টেৰিটৰিৰ ভিতৰতে নহয়, আপুনি আপোনাৰ টেৰিটৰিয়েল বাউণ্ডাৰীৰ বাহিৰতো ইনফ্লুৱেঞ্চ কৰিব পাৰে, যেনেকৈ ইউএছএ অকল নিজৰ টেৰিটৰিত ইনফ্লুৱেঞ্চ কৰিছে নেকি? নাই, ইউএছএ 7th ফ্লিট আমাৰ ডিয়েগো গাৰ্চিয়া ইণ্ডিয়ান অচিয়ানতো আছে। তো ইউএছএ ইজ নট লিমিটেড টু ইটছ টেৰিটৰি। তো যেতিয়া কোনোবা এটা নেশ্যনক আমি হেজিমনিক পাৱাৰ বুলি ক'ম, ডেট মিনছ ইটছ ইনফ্লুৱেঞ্চ ইজ নট লিমিটেড বাই ইটছ টেৰিটৰি, ইট কেন একচুৱেলি হেভ ইনফ্লুৱেঞ্চ আউটসাইড অফ ইটছ টেৰিটৰি। So in a way it can influence a bigger region. এতিয়া মানে আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ ক্ষেত্ৰত আমি কি, do we want to be the hegemonic power in the world? The answer is no. আমাৰ এই বস্তুবিলাক ক্লিয়াৰলি জানিব লাগে। আমি হেজিমনিক পাৱাৰ হ'ব বিচাৰো ক'ত? সাউথ এছিয়াত। সাউথ এছিয়া মানে কি? এই আমাৰ ৰিজনটো, আমাৰ যিটো ৰিজন, ইণ্ডিয়া, পাকিস্তান, শ্ৰীলংকা, বাংলাদেশ, নেপাল, ভূটান, এই এৰিয়াটো do you want to be the preeminent power or the leading power? ঠিক আছে? Because we believe in a multipolar world, we believe there are many middle powers that should be part of the global compact. ঠিক আছে? এতিয়া, so up till World War II, Britain was the hegemonic power. তাৰমানে it had the power to be the global policeman, and এটো এনেই তেওঁলোকে মানে কেলে কৰিছিল, এনেই মানে তেওঁলোকৰ ইমান পইচা পাতি খৰচ কৰি গোটেই পৃথিৱীতে গণ্ডগোল নহয়, they benefited from it. সেইটো সময়তো জানে যে colonialism আছে, the predominant economic system was dictated by your strength of your colonial units. So because it had colonies world over, it created the economic flow to Britain. So that is why Britain wanted to be the hegemonic power. Kintu after World War II, World War II পিছত যদি আপোনাক সুধে what is the most distinguishing feature of post World War II world, তেতিয়াহ'লে আপুনি ক'ব লাগিব decolonization. কলনি যিটো যে তাৰ আগতেতো World War I was fought for colonies only, যে কাৰ কিমান বেছি colonies থাকিব। World War II পিছত কি হ'ল, লাহে লাহে decolonize হৈ গ'ল countries বিলাক, they wanted to lessen their or global এটা এগ্ৰিমেণ্ট হৈ গ'ল যে নাই কলনি এনেকে মানুহক সেল্ফ ডিটাৰমিনেশ্যনৰ ৰাইট দিব লাগে, লাহে লাহে ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট মুভমেণ্ট বিলাকো গোটেই থাৰ্ড ৱৰ্ল্ড কাণ্ট্ৰিজ বিলাকত ষ্টাৰ্ট হ'ল বা প্ৰগ্ৰেছ হ'ল, and they achieve independence. So defining feature of post World War II world was decolonization. So এনেকুৱা এটা ক্ষেত্ৰত now who was the next successor to Britain? Britain it went to the back seat. It went back to focus only on its national territory. তাৰপিছত ইয়াৰ hegemonic সেইটো কমি গ'ল। Who took its place? Who wanted to be the global policeman? That is USA. And World War II শেষৰ ফালে আমি দেখা পাইছিলো USA started intervening outside its territory. It wanted to establish itself as the hegemony because কিয় decolonization হৈছে,
but still it believes that USA prosperity karane it needs to be the preeminent power or the hegemonic power in the world. Sure. Market. USA wanted the global market. It is how USA has one of the worst trade deficit with many countries, but still it is not bothered that much. Sure. Because গোটেই পৃথিৱীৰ মাৰ্কেটত ইয়াৰ USA currency is the predominant currency in the world. So যাৰ পইচা দিব লাগে নালাগে সবেতো ডলাৰতে দিব লাগিব ন, that till dollar stays as the reserve currency of the world, USA remains the preeminent power. এতিয়া চাইনাৰ এক্সন বিলাকত আপোনালোকে দেখাব পাব যে China is trying to attack that basis of USA's hegemony. So USA যেতিয়া এতিয়াতো ডাইৰেক্ট মানে কলনি এস্টাবলিশ কৰা নিচিনা ইকোনমি হৈ থকা নাই, আগতে যেতে 17-18 century আছিল, এতিয়া কি কৰে? They want to capture market. That is how they will stay as the preeminent power of the world. That is how they will establish their hegemony. ঠিক আছে, কিন্তু এই পিরিয়ডটো যেতিয়া USA was trying to be the dominant power of the world, was it fully successful? The answer is no, because half of the world was under the influence of USSR. কারণ এই সময়ত কি হৈ আছিল? From 1945 to 1990, what did we see? We saw something called the Cold War. Cold War মানে কি? It was the মানে covert war between USA and USSR. আৰু এটোৰ মানে what was the purpose of USSR? Challenge USA's hegemony. ঠিক আছে, USSR এটা different world view আছিলে, এই world view টোৱে through it wanted to establish its hegemony. It was a fight. It's a pure মানে dominance or kind of fight. Yeah, an ideological fight. No doubt it was an ideological fight, but it was power politics at play. Which country কোনখনে গোটেই পৃথিৱী ডমিনেট কৰিব, সেইটো কাৰণে আপুনি তেনেকুৱা এটা আইডিয়া আপুনি প্ৰপাগেট কৰি পেলাই কৰিছে, মানুহক ইনফ্লুৱেঞ্চ মানে কোনো প্ৰথমতে মিডিয়া can make you like something and make you dislike something. So similarly, countries use media that way. So every country will try to be potentially want to be India নিবিচাৰে নেকি যে India actually সোধে যে আপোনাক যদি সোধো যে do you want India to be the preeminent power in the world? Of course we want, but that kind of capacity লাগিব. There is something called comprehensive national power, economic, political, military, soft power, everything you will require. So সেইটো কাৰণে তো আমি এতিয়া ৰেডি নাই, but সেই সময়ত ধৰক world dominate কৰাৰ কাৰণে, world dominate মানে কি, worldৰ আটাইতকৈ leading power, domination মানে সেই আগৰ সেই মানে আহোমৰ দিনত বা মোগলৰ দিনত যেটো হৈছিল বা মানে অশোকৰ দিনত যেটো হৈছিল, সেনেকুৱা ডমিনেশন আজিকালি নহয় যে এখন দেশ বা ইখন দেশ আক্ৰমণ কৰিলে গোটেই একদম পুৰা তাৰ দেশ সবকে এটেক কৰি সবকে লৈ ললে, সেনেকুৱা নহয়। আজিকালি ডমিনেশনটো সাটল হয়। কোনোবা ক্ৰুড যেনেকে ইউএসএ ইৰাক চিৰাকত কৰিলে যে তেলৰ কাৰণে কেপচাৰ কৰিলে, সেইটো কিছুমান হেৰিয়ত ইট ইজ মোৰ লাইক দ্য প্ৰিমিটিভ ৱাৰ্ছ, বাট ষ্টিল এতিয়া যিটো ডমিনেণ্ট থিম যে এতিয়া যদি কোনোবা এখন দেশে ডমিনেট কৰিব বিচাৰিছে মানে কি থ্ৰু মাৰ্কেটছ, ঠিক আছে। সো এই ফাইটটো ইউএসএৰ যিটো মডেল আছিল ইট ৱাজ থ্ৰু মাৰ্কেট, USSR যিটো মডেল আছিল ইট ৱাজ থ্ৰু এ নেচাৰ অফ পলিটিক্স হুইচ একচুৱেলি ইন এ ৱে ইট ৱাজ এণ্টি মাৰ্কেট ইন এ ৱে, বাট ষ্টিল তাতো মাৰ্কেটৰ ৰোল আছিলে, ঠিক আছে। বাট ইট ৱাজ এ ডিফাৰেণ্ট ৱৰ্ল্ড ভিউ। দে ফেল ডেট নো ইউএসএ যিটো কৈ আছে সেই বস্তুটোত আমি that is not the right way to live. It was actually কি মানে two world views, two ways of life. USA at a way of life asil, USSR at a way of life asil. There was this clash. And 1990 ki hol end of Cold War. USSR collapsed into its subunits. It was the USA won the Cold War at this period. কিছুমান ইভেন্ট হৈছিল, এইবিলাক এতিয়া গলে ডিটেইল হৈ যাব যে মানে যেতিয়া প্ৰথম গালফ ওয়াৰ হৈছিল, that was the first time when Iraq although was a de facto ally of USSR did not intervene. So it was a global support for USA in a Gulf War that made actually everybody realize that yes, the Cold War has ended and USA is the preeminent power in the world. So etur ami practical again, what is the practical way in which we see this? The USA মানে hegemony to একদম মানে dominant হৈ গৈছিল 1990s 1990 এৰ পৰা মানে 1990s ৰ দশকটোত। The term that we see আমাৰ APSC বহুত হয় এটোৰ পৰা, globalization. This showed the
মানে the unipolar moment বুলিও কয় তেতিয়া পৃথিৱীখন এই 1990s it was for a brief moment it was the unipolar moment in world politics. The USA was the only power and there was no direct challenger to USA's hegemony. ঠিক আছে? So this was the progress till end of 1990s. But মানে according to scholars, ইয়াতে কিছুমান scholars আছে নাম ড্ৰপ কৰিলে আপোনালোক কনফিউজ হ'ব পাৰে মিৰ চাইম আৰু কেনেথ ৱালছ এনেকুৱা থাকে মনত ৰাখিব কোনো দৰকাৰ নাই এইবিলাক ইণ্টাৰনেশ্যনেল পলিটিক্সৰ স্কলাৰ হয় বাট মানে তেওঁলোকৰ অপিনিয়নটো এনেকুৱা আছিলে যে বা তেওঁলোকে এইখিনি অবজাৰ্ভ কৰিছিলে যে নো USA যিটো ইউনিপোলাৰ মুভমেণ্ট এইটো সদায় নাথাকে আমিও এতিয়া মানে সেই সময়ৰ আপোনালোকে চিটুৱেশ্যনলৈ মনত পেলাওকচোন যিবিলাক এড আহিছিল টিভিত যিবিলাক যেনেকুৱা ৱৰ্ল্ড ভিউ আহিছিল হা যেনেকুৱা মানে মানে হোৱাট ৱাজ ইট ৱাজ এ প্ৰজেকশ্যন অফ দ্য আমেৰিকান ৱে অফ লাইফ মানে আমেৰিকান ৱে অফ লাইফ এজ দ্য লিডিং ৱে অফ লাইফ ফৰ হোল ৱৰ্ল্ড টু ফলো আৰু বহুত ছাকচেছো হৈছিল সেইটো ফালৰ ক্ষেত্ৰত এতিয়া লাইক মানে পপুলাৰ কালচাৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ইয়ৰ ড্ৰেছিং ফুড হেবিটছ আমাৰ ইয়াত এইবিলাক কোল্ড ড্ৰিংকছ বাৰ্গাৰ আমাৰ টিভি the way entertainment is consumed আমাৰ যিবিলাক popular American sitcoms quite popular in India and elsewhere in the world Friends and এইবিলাক বহুত popular হৈছে so that was the unipolar moment of the world again মানে এই বস্তুটো sustainable নাছিল who challenged this unipolar moment or who became the next challenger so by the end of 1990s it was actually tar agote USA strategic circular they were very clear there were scholars warning even in 1990s that be mindful of China be mindful of China so China took advantage of the globalization period it took advantage of that unipolar moment of USA to strengthen itself, to improve itself economically. China can develop. China opened its borders for investment, but certain clause rakhile. But to year labor rates bilak kom asil compared to America. American companies bilake bahut China invest korile, and that way China became the investment destination and it became the exporting capital of the world. So gote world le export korile kora arambo korile aponar mon ase na agote enuka ase Chinese good boli kole hetu amar clearly monot ase Chinese mane it is a you can say low quality low grade product Chinese enuka type slowly it began to improve quality slowly it began to be at the top end of the value chain so that way it became a economic power through the global system that was developed by USA re advantage lo USA re mane thang dal kati against now so eto hoy mane they will obviously be the next challenger thakiboi nobody can stay in power without a challenger thakiboi no eta BJP jimane strong no there will be some challenger the kobat Kejriwal hoy kobat Congress hoy something like that kobat hoy to konba regional party hoy south so there will be challenger so etu period because countries like China countries like India also it developed taking advantage of the globalization platform that was given by USA globalization basically you are encouraging free trade reducing barriers the ekhon dekhor market potential to apunar okol territory te nathakile you can in fact think about a global market so global market or idea to kone anile because of US's actually policy orane anile WTO etu ataitke glowing mane pinnacle was the establishment of WTO in 1995 the world trade or kotha ami kol world trade organization there will be this body that will encourage world trade kenake encourage koribo jate nations bilake this mane imports bilak mane disincentivize nokore disincentivize kenake kore tax bohai nidie jate tax bilak komai die tariff walls bilak komai die tariff tax eke bostu aru jate there can be more free flow of goods and services throughout the world ঠিক আছে so that hetur advantage lo China became a economic power and now it is projecting itself as a political or military power so etia China lahe lahe etu kane apuni etia gom pabo je etia USA is more willing to deglobalize it is talking about trade war it is talking about
WTO becoming dysfunctional. এতিয়া আপুনি হেতু কাৰণে দেখা পাব যে because China has took advantage of it and become stronger, so যাতে চাইনাই কন্টিনিউ কৰি নাথাকে নিজৰ ষ্ট্ৰেংথটো, হেতু কাৰণে USA এতিয়া গ্লোবালাইজেশনটো আটাইতকে অপোজ কৰা কান্ট্ৰি কোন এতিয়া? USA is trying to reduce globalization in a way. এতিয়া লোকেলাইজেশন হৈ আছে, ৰিজনালাইজেশন হৈ আছে। এতিয়া এইবিলাক যে আপোনালোকে দেখা পায় কিছুমান মানে এনেকুৱা অৰ্গানাইজেশ্যন লাইক ইউৰোপ আমেৰিকাৰ মাজত ট্ৰেড হোৱা কিছুমান লোকেল অৰ্গানাইজেশ্যন, ঠিক তেনেকে আমাৰ ইয়াত আৰচেপটো বাৰু চাইনাৰ কনচেপ্ট, মেইনলি চাইনাৰ ডমিনেটেড regional comprehensive economic partnership, but other than that there are multiple economic like G7 to কিছুমান initiative এনেকুৱা পোৱা হৈছিলে economic alliances, but it is more like like-minded or alliance, একদম পুৰা সবকে free for all global trade এনেকুৱা টাইপ দিয়াবিলাক এতিয়া USA পোষ্ট কৰে। ঠিক আছে, এতিয়া So power, what is power? Power in any context can never be a non-zero sum game. Non-zero sum game মানে কি জানা নাই? এটো কনটেক্সটে এইবিলাক টার্ম ইম্পর্টেন্ট হয়। জিরো সাম গেম বা নন জিরো সাম মানে জিরো সাম মানে কি? কিবা এটা যদি +1 হয় এফালে -1 হলেহে জিরো হ'ব। সো কাবাৰ যদি পাৱাৰ থাকে তাৰ মানে কাবাৰ পাৱাৰ নাইকিয়া হ'ব লাগিব, তেতিয়াহে জিরো সাম। সো পাৱাৰৰ ক্ষেত্ৰত পাৱাৰটো সদায় জিরো সামেই হয়। কাবাৰ পাৱাৰ বাঢ়িছে তাৰ মানে কাবাৰ পাৱাৰ কমিব লাগিব, এনেকুৱা নহয় যে আপোনাৰ বাঢ়িছে মোৰো বাঢ়িছে এনেকুৱা নহয়। ঠিক আছে, so that is how world politics is moving, because again now China is rising, so it is leading to decline of US's position. ঠিক আছে, so in the next class we will deal with the events post 2000, which clearly showed how US's decline has gone and how China's rise has come up. Hetu put analyze. So till we meet again, thank you.